Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Nos ta ekstendé e siguiente ora di programa ora nos ta bai trata un tema sumamente interesante, spesialmente bou di un aniversario di un sindikato, un sindikato aki na Aruba ku a nase tras di un nesesidat ku awe 25 aña despues nos ta kompará realmente e empresanan, den e kaso aki di telekomunikashon, nos ta mira realmente ora ku adelante, adelanto signifikativo ta visibel aki na Aruba, sinembargo nos ta mira telekomunikashon na Kòrsou praktikamente a wòrdu regalá, ya ku praktikamente no a haña e direkshon ku e tabata kier. Promé ku mi i e programa aki tambe ta pa konmemorá e aniversario ei i mi ta invitá bo ku nos por pasa, nos lo bai pasa, nos lo bai komprondé un tiki di e storia ku a tuma lugar tras di tur e fundamento di STT, Sindikato STT, pa nos mira i kon grupo di Arubianonan responsabel ta pone kos kana stret i realmente ta traha na benefisio di nos isla. Prome ku nos bai nan, sinembargo, mi kier invitá bo, nos ta bai pa loke ta e Klínika San Juan de Dios, nos tin nos tin un programa chikito pa loke ta e klínika aki na Caracas, 30 mucha kondená práktikamente na morto si nan no wòrdu operá i nos ta pidi un yudansa chikito di bo parti. Na final di e mensahe ta sali pues e slide di Bank of America unda bo por haña e numeronan pa bo hasi e donashon ku bo kier hasi. Ban skucha Dòkter Manuel Alvarado. Hi friends, I'm Dr. Manuel Alvarado, neurosurgery of the San Juan de Dios Hospital in Caracas. At the moment, we have 30 children with different pathologies, severe problems, brain tumors, spine tumors, craniosynostosis, hydrocephalus, congenital pathologies of the spine, infections processes of shunts. And we need help so we can operate these 30 children in such great need. That's why we come to you to open your heart, to help us to do this surgery in 30 children. Please remember, the smile of a healthy child will be your reward. Thank you very much. Ora nos a spera pues ku e bo ta wòrdu konmoví, tin biaha ta ta ora e malesa bati na porta serka nos, nos ta preokupá den grandi, ma sinembargo tin hopi ku ta pasa den malesa sin tin e rekursonan. Pues si bo ta sinti ku bo kier sa mas ariba e tema, anto sinti liber pa komuniká ku mi i bèrdat Lo mi duna bo tur e informashon ku bo mester. Sindikato STT. Djis e palabra chikito aki di redakshon. Hopi biaha komo siudadano mi ta tuma nota di loke ta eksigensianan di sindikatonan aki na Aruba. I hopi biaha komo si fuera ku sindikatonan a kaba di instalá i a bin for di otro pais i ta deskonosé e profundidat i seriedat di e problemanan, por ehèmpel ku gobièrnu ta den. Ta komo si fuera nan eksigensianan ta surpasá loke ta e posibilidatnan ku gobièrnu tin nan alkanse pa duna. Mi ta kere sindikalismo ta hunga un ròl hopi importante den formashon, pero sindikalismo tin dos papel pa hasi, tin ku kuida, ta parti di e kuido di ekonomia, komo tambe parti di e kuido di e empleadonan ku nan ta representá. Mi ta invitá bo pa nos bai den storia i pa mi akinan na mi man drechi mi tin presidente di STT Jeromin Kelly, danki pa aseptá e invitashon Jeromin. Nos tin e promé presidente di STT ku a wòrdu fundá na 1924, señor Sabino Bebe Boekhout, mi bon amigo, i tambe e ex presidente e señor Richard Kelly aki na mi man robes. Mi ta bai sede e palabra awor aki na e prome presidente, e señor Sabino Boekhout. Hiba nos den tempu. Bebe, kiko a pasa e tempu ei ku komo empleadonan di telekomunikashon a mira e nesesidat ku mester a bin padilanti i organisá loke awe nos ta konosé komo STT, STT i ku a kumpli 25 aña di eksistensia aña aki. Danki Rafael, danki pa e invitashon. Sigur mi ta kere nos un sindikato ku marka historia i nos a pasobra solo hecho ku na momento ku STT a lanta, hopi hende ta lanta sindikato netamente pa defende trahador, pero anos na momento ku nos lanta ta pa un momento ku gobierno tabata kier ta tin intenshonnan maligno ku e kompania di sea bende un parti òf duna esaki parti. Anto nos a lanta netamente pa a salvaguardiá esei. I nos a lanta den na aña 1994 kaminda ku dos grupo Separadamente tabata pensa no di lanta un sindikato. Nos a bati na porta di diferente hendenan manera Anselmo Poltides, Ben Malapen, puntra nan kiko ta e konsehonan na nos. Anto nan a bisa nos, mihor nos a lanta algu paden den kas i lo nos tin mas forsa. I esei tabata bèrdat. Nos a lanta i no opstante di esei tambe esei tabata tin un representashon sindikal hopi fragil Na aña 94 i promé ku ta tin di bai na 22, 20 pa 22% dor di dos sindikato ku e tempu ei tabata sepa i sta. Basá riba esei nos a lanta i ya na aña 94 kaba nos a kuminsá konfrontá problema 95 kaminda ku nan kier a introdusí e famoso fabela i einan ta kaminda ku nos a Nos a para trabou bo i mi ta bisa nos ta un di e poko sindikato, si no ta úniko sindikato ku a pèrdè simannan di trabou. Sabino, pa tur esnan ku no konosé Fabela, por lo ménos pasa nos un tiki den historia, ken ta Fabela? Bueno, Fabela ta un un kompania, un persona ku ta tin un kompania na Chicago, Illinois, Kaminda ku nan gobièrnu e tempu ei kier a dun'é pa kuminsá 10,000 number ku e por a operá e tempu ei nan ta bisa PCS ku nunka mas a bini pero nan kier a dun'é i nan por kier a hink'é den e spat di selular. Fabela nos pa nos e tabata algu nobo pero despues ku nos bai sigui Koba den bahul, a resultá ku te hasta Fabela tabata un persona ku a yibishá Satan kaba e tempu ei bou minister Benny Nisbet, ku ya a introdusí Fabela pero gobièrnu a kai i e ora ei minister Glenbert Croes a sigui kunele i kaminda einan nos a konfrontá diferente problema, diferente pasá pasobra ku nunka nan a bai firma e tempu ei nan a bai firma un kontrakt na Chicago, Illinois, ku e presidente di hunta di direktiva, nan a bai nan a bai firma un kontrakt di lokual ku no ta ni e minister i ni e presidente di raad van bestuur tawata komprometí pa e kompania, sino direktor. I segun tur statuto, Landsverordening ta bisa ku ta e direktor ta e úniko ku por komprometé e kompania. Basá riba esei nos a haya kaminda di gara, nos a lanta nos sindikato i einan nos a kuminsá ku wèlga. Mi ta kere, Rafael, tambe mi ta kere ta bai den historia, mi ta kere ku te te ainda e siman pasá ei Djara nos president nan a bin ku logo of un manera di bisa Banco Zuid. I esei tabata nos sistema ku tur ora nos ta pafó di porta nos ta reuní, kos ta bon, ban pa Zuid. Enton mi ta kere nos tabata e poko sindikato ku a demostrá asina hopi dilanti bestuurkantoor. Nos tabata demostrá kasi tur siman, nos a demostrá. Nos ta bai ku nos grupo di doshen, treshen hende, nos ta pasa den Nassaustraat, bai dilanti bestuurkantoor, protestá. Nos a keda te ku nos a haya oido di gobièrnu, pero no sufisientemente bon kaminda ku nan a manda nos korte tambe pa motibu ku nos a kuminsá hasi un poko mas. I asina ku nos a a i mi ta kòrda e tempu ei, e palabra hopi konosí tabata de facto, kaminda ku e prome minister di Aruba, señor Henny Eman, tabata bisa si, pero de facto nos a anulá e kontrakt. Pero ora hues a dicta sentencia y y by the way nos a tin un un president tambe cu tabata hunto cu nos e tempo ey cu ta señor Gregorio Wolff tabata bisa nos cu de facto señor Henny Eman tin razon pasobra de facto e ta anula. Nos a bay corte ma haya diferente conseho huridico de facto anulering is helemaal geen anulering. Basa riba esey nos a bay corte E hues a dikta sentensia ku de facto anulering no ta anulering. Ben, nos a gana tera den korte, pero e tempu ei ainda ni señor Wolff ni señor Eman kier a kere hues of no a bai tras di hues i asina e proseso a keda te ku nos a intensivá nos akshonnan na na welga, paralisá seita, etcetera te hasta hopi kos a bai i mi bisa bèrdat Mi persona mes a wòrdu yamá hopi biaha pa landsrecherche, pa abogado, mi a bai korte hopi biaha ku intenshon ègt nan ta kier hasi algu ku mi. I sin konta Rafael ku kaminda bo ta haya e hendenan ta manda e hende pa kumpra bo tambe no. Esei bai. Pero nos tabata bisa bèrdat ku nos a nos a bai di nan ora ku bèrdat nan a anulá e kontrakto ku Fabela e ora ei a bin un otro mi bisa si nan no por drenta di porta Pailandia nan busca manera di drenta di porta Kushina i nan a bin e ora ku un Norman Klein of Norman Klein tabata despues. Bo por drenta Richard Nos tabatin e otro nan a crea un otro compania cu yama Wireless Solutions. Aruba Wireless Solutions. Aruba Wireless Solutions e nan a purba di dividi esey ta fe otro. Entonces e nan a crea un otro formula. Dje nan nos bo ta tin un otro hende cu nan a duna vergunning pa bin cu un otro compania di internet cual ta señor Norman Kleine. Ora cu nan a caba e purba nos a bringa tur eseynan. Na final a base di a bin e e plataforma nacional caminda anto nos a busca nos experto nos a prepara nos documento caminda nos a prepara pa tur hende anto nos a propone e tempo ey pa nos a bay cay bo utilities eynan gobierno a agarra esey cu dos man tres man cuatro man brase kier a hinca nos bo utilities pero cu un prijs masha halto. i di kual nos no bai di akuerdo esei tampoko. Anto esei a bolbe desemboká dor di un otro welga atrobe. Kaminda nos a bringa esei, kaminda nos no ta di akuerdo pa bende esei ta pa kuashi mion. Pero ta bon Prijs hopi bisa alto. añadí si, Richard, ku despues di e diálogo nashonal, nos ta promé diálogo nashonal kuater o sinku di yüli 1999, kaminda e tempu ei señor Juni Cruz tabata minister, anto Nos tur e gremionan a traha den e dialogo dos dia y caminda cu tur tabata di acuerdo pa desolve Aruba Wireless Solution. Anto ora cu Willem Vrolijk a bira minister lugar di Junior Croes, Ruman y Lambert, anto Willem a yama mi puntra mi cu con nos por goberna e lugar aki sin cu bo ta molestiami. Anto e ora mi bisa el cu Ban desolvé Aruba Air Solution. E bin pero e mester pará den e nótulonan. Nos a buska e nótulonan, tabata pará kaminda ku tur hende tabata di akuerdo, e gremionan tabata di akuerdo pa desolvé. I di e manera ei Willem Vrolijk a desolvé Aruba Air Solution. E ta bon, e ta bon pa trese padilanti manera mi a komuniká na inisio. Awor aki ta pasa pa loke ta un echo ku a tuma lugar den historia, pero nos ta mira ku e resultado òf por lo ménos pa loke tabata e determinashon ku un grupo di arubianonan a tuma pa defendé un NV di Aruba, den e kaso aki. Awe nos ta hasi un komparashon kon e desaroyo ei a kana na Kòrsou, kon el a terminá i en realmente kiko nos a keda kuné na Aruba. Mi no sa, Richard, si bo por splika nos kon e situashon por a move na Kòrsou unda ku e no a haña un atenshon manera ku aboso a dun'é. Bon, por sierto, nos den henter e trayektoria kaminda nos a kuminsá prepará pa nos trabou i ora ku nos a keda kla ku nos a kuminsá negoshá pa hasi e NV wording, nos a bai Kòrsou pa siña un tiki di nan, pasobra nan a kana dilanti nos. I nos a wak nan ehèmpel i nan a join dos kompania i nan a hasi e di tal forma ku nan a hasi nan kompania muchu grandi. Esei ta un dje fayonan ku nan a hasi i nan a tarda pa hasi kompania di e tamaño ku nan tabatin mester. Di otro banda, nan a krese tambe, pasobra nan a ekspandé, nan ta na mas isla, nan a bai Sürnam, dus nan a hasi nan negoshi hopi grandi di tal forma ku dado momento ku nan no por a manehá ku e kantidat di empleado ku nan ta tin. Nos tabata sa, pasobra Minister Tico Croes a bisa bon kla, Setar mester bira un kompania di tiki trahadó. Si mi no ta ekiboká, 125 trahadó, 125 trahadó nan tabata ke pa Setar drei kuné. Anos, mirando esei, siguiendo e desaroyo ku tabata tin na Hulanda, desaroyo di Kòrsou, anos a disidí ku nos ke negoshá pa tin un kompania pa Aruba i nos ta hopi kontento tambe ku nos por haña un gerensia ku nos por a traha huntu pa logra tambe un kompania ku nos por tin un bon kompania pa pais Aruba, inovashon, inovativo i kaminda nos trahadónan por tin un pan pa nos pa futuro. Banda di esei, den e transformashon nos mester a zòrg tambe pa nos empleadonan, nos koleganan tin e mentalidat tambe pa deal no solamente ku e kompania pero ku un mentalidat pa deal ku e konkurensia. So kon ku bai bin net Setar bira NV, nos haña nos ku konkurensia. I nos tabata deseá di prepará Setar promé, meskos ku na Hulanda por ehèmpel, KPN a tempu nan a hasi e NV, nan a prepará e kompania, dje e konkurensia mag e drenta. Anos a haña konkurensia sin un bon regulatory body. Na Hulanda nan a prepará un regulatory body i dje e konkurensia drenta step for step. I kaminda awe bo bo ta mira un KPN hopi biaha kuantu hende nan manda kas. Ke men tur esei nos a siña di dje i pa nos a prepará nos hendenan i pa nos por mira e futuro. Televidentes, pues tratando e prome parti di e programa, pasando den e parti historico. E punto importante ta cu nos mes por. Esey ta e punto cu realmente nos kier laga cla atras. Y den un charla basta cortico cu a sostene cu e director di di Setar, ingeniero Roland Croes, a informa realmente cu e Setar tabata tin un par di bon aña su tras y cu ta riba forefront pues di loke ta tecnologia. Nos a sigui trata mas ariba loke ta historia. Ora nos yega sigur na e presidente actual pa nos sa mas ariba cosnan cu ta di awe. Asina ta cu nos tin mas pregunta pa comparti cu bosnan. No bai leu. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90 por siento pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba, nos tin nan e PQQ i Ubiquinol, ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson, kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otronan. Esaki ta un water pump. Esaki ta un piesa vital pa funcionamento di bo motor. Encarga pa baha e temperaturanan halto cu bo motor ta produci atraves di awa. Water pump sinembargo por faya. Por faya na diferente área. E por haña corrosion dor di frustia. E tambe por haña leaknan den diferente sealnan ku e tin, shaftnan ku por kibra òf scheurnan den e body. treciendo asina bo motor den peliger. GMB Water Pump a supera cada un di e aspectonan aki trahando un pump di mayor calidad usando miho metalnan garantisando bo un pump cu lo duna bo mas bida pa e bon funcionamento di bo auto. Na ora di cumpra un water pump wak pa e ta GMB, e miho na mundo. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan Olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Nos ta sigui pues ku e tema interesante pa loke ta selebrashon di bintisinko aña di sindikato STT. En berdad pakico nos tin STT den e programa awe? Pasobra en berdad ta considera STT, aparte di ta un sindicato cu un trayectoria y cu un historia hopi importante den loke ta e determinacion di Arubianonan pa traha na bienestar di Aruba. Nos sa cu Setar a pasa den e varios etapanan. Nos sa cu etapa tambe di hopi stigma di mal servicio a bini pasobra tabata monopolio. Semper nos a scucha esey, cu ta e empresanan monopolisa mester haya competencia pa asina ki mehora e servicio. Pero mi ta comprende cu en berdad e compania, e NV aki di gobierno ta wordo gerun na prome lugar bou guia di hendenan ku ta stima isla i den un forma subliminal i direkto ta kontaminá, si nos por usa e palabra ei, tur e empleadonan pa duna servisio i pa komprondé ku e empresa ta di nos e ta, ku e ta di bo tambe. I en bèrdat esei ta un slogan ku no solamente ta un slogan di merkadeo, Ta algo cu a wordo biba door di empleadonan cu ta dunando awe resultadonan, cu nos tin un compania di telecomunicacion cu tecnologia di punta y cu sigur awe nos ta goza pues di e bon servicio cu nos merece. Pero e nos sa cu Corsou no a no a bay cu e mesun suerte, nos por a scucha Richard ta splica con a organisa henter e empresa na un manera robes, ma sin embargo nos ta wak y en berdad e mester e tabata kia pa e compania run cu menos personal, mas eficiente cu por realmente haya su lugar den un comunidad chikito asina aki. Si bo ke comparti un poco mas Richard di loke tabata na Corsou y e otronan por sinti liber di di hack in anytime. Corectamente, considerando e grandura dje islanan y Kompania UTS a wòrdu formá dor di Landsradio e telefon di setember. Nan a join pero nan ta na e otro islan tambe. Dus lógikamente nan ta un kompania hopi mas grandi ku nos. Pero nos a siña di esei i nos a wak e e bezetting i e kantidat di servisio ku nos kier a brinda. Nos tabatin e ret ret di waya duru, mon di bisa, e wired line telephony i nos kier a dominá tambe e merkado di wireless. I esei nos a haña oportunidat, nos a bringa pa nos a mantené pasobra nos tabata sa kaba ku e fonnan, e kompanianan no por a survive un pa ke otro. E kompanianan ku a disidí ta bai hasi wired so lo no por a survive. Dus tantu téknikamente i tambe pa finansieramente kompania ta òf ekonomikamente fuerte e mester tabatin tur e komponentenan pa por brinda e servisio, pa por haña entrada i pa nos por haña sufisiente entrada pa invertí den kompania i zòrg pa entradanan drenta i bo mester yega na e balansa. I pa bo yega na un balansa bo mester tin un kandidat di trahadó i banda di nashonalista nos nos gerensia tambe a wak ku e run di kompania mester tin un base di trahadó. I nos bisa danki Dios nos nunka a haña un afvloeingsregeling manera ku Hulanda pasa den ku nan mita masa. Den un solo okashon ora nos a hasi lugá NV nos a yega na un tremendo afvloeiingspakket pero den tur e trayektoria den e kantidat di añanan nos por wak nos no a yega na ainda. Dus nos ta hasiendo hopi bon ainda i nos ta spera ku nos por sigui hopi bon ainda i ku e sindikato ku direktiva nobo por guia trahadónan pa nos komprondé ku nos ke yega ku e doelstelling pa nos garantia di trabou. Di kual e tempu ku nos a bai, tempe nos Minister Presidente bisa ey ta holoshi so por haña garantia. Asina Minister Presidente Nelson Rivera bisa nos e tempu, ni por holoshi por haña garantia pa tantu tempu mas. Pero asina mes nos a bai pa e reto i nos por ta hopi kontento ku nos awe Ku tur e retonan ku tin, pasobra hopi hende ta kompará nos ku otro servisionan ku tin efonan na Merka, ora nan bai fakansi nan bisa kon ta por rato, pero tur e dolónan di henter aña nan no sa. Dus anos tin nos retonan, pero nos ta trahando hopi duru pa sigui padilanti. Lo ta bon pa bisa no no ku añadí ku el a bisa un parti. E primer parti bon ora nos a bira NV ta ku a haya chens di manda 94 pa kasi shen hende ku a fluí, pero no kabe duda ku nos a haya un bon direktor. Un direktor ku tabata biba di lokual ta inovashon di telekomunikashon. El a bini i awe te awe e ta einan i manera ku nos Komo sindikato semper a vosiferá ku nos ta un sindikato moderno, pa solo echo ku nos a bisa tene nos ta pa kuminsá nos a lanta pa defendé e kompania, pa e kompania por a bira NV i nos a bisa tur e trahadó ku nos promé meta ta pa defendé e kompania. Despues e trahadónan. So si no tin kompania, no tin trahadó. I e parti di dos tambe ku nos a hasi, pasobra ku hopi sindikato no ta tene kuenta ku esei, nos bisa tene nos no ta para tras di fechoria. Na momento ku tin fechoria, bo tin di wòrdu kitá, bo ta wòrdu kitá. Úniko kos nos ta hasi, nos lo perkurá pa bo pa bo sali ku dos luna o tres luna di salario así pa bo keda kla pero nos ta a bisa nos no ta para keda ta direktor naturalmente kiko ke duna bo pero nos no ta para pa fechoria i te ku awe i manera ku mi a bisa den mi speech djasabra ei ku nos trahadornan mester siña stima e kompania di tin mas pashon. Señor Director Roland Cruz a haci un bon trabou na inicio di busca modo di indoctrina e trahadornan pa stima e compania, extra mile cu chasnin. Pero mi kier sa cu e tin ripiti trobe ehercicio pasobra ora ki mayoria trahador ta nobo y mayoria esunnan bieu cu ta tin hopi pasion pa e compania a bay. Y nos no cabe duda cu muchanan yong awor aki nan, nan tin cero experiencia, Sero tolerancia y sero pasion. Esei ta e sentimento di ownership ku eigenlijk den e kaso aki direkshon ta bendé pues ku empleadonan. I nos ke puntra den e kaso ki Jeromin abo ta e presidente na mando awor aki, ta abo tin e helm awor aki di di loke ta e barko di STT. Konta nos ku un trayektoria asina importante komo trasfondo. Cuanto responsabilidad esey ta pone den bo man, Jeremy? Bon, beside cu nos ta eherciendo e trabou di sindicalista, nos tin nos daily job tambe riba djele. Y mi tin cu bisa tambe, beside esey, segun ami, si mi no ta era, nos ta e unico sindicato na Aruba ainda cu ta haci esaki voluntariamente. Dus, dus nos mes no, no ta cobra, dus na banda di salario como pa e trabou di sindicalista. Sigur sigur nos tin e miembronan ta paga un miembresia y esey nos ta duna bek na e miembronan. Dus pa mi konta un tiki kiko tur ta wòrdu hasi ta danki na e dos gainan aki tambe ku a bin ku e idea nei. Dus loke mi ta splika hopi hende ta manera Bebe a splika awor el a sòrg pa e kompania, dus ami ta bisa el a sòrg pa e fundeshi y mi ta haya ku Richard a sigui bou e kas y a sòrg pa e famia di Cedar. Kual ami ta hopi agradesido di ei, mi ta kontento di konosé Richard, kontento di konosé Bebe, no ta dje wou tampoko, mi konosé Bebe di tempu mi tabata mucha, dor di a studia na Hulanda huntu ku su yu hòmber, dus kombersando kuné kaba di tempu enanan mi tabata sinti e pashon ku Bebe tabata tin pa e trabou, vários bia el a bai Hulanda pa Setar, anto ora mi no sa somehow esei tambe a drive mi, pa ora mi a yega Aruba mi a aserka Richard, mi a bisa Richard, mi tabata tin dos aña na Setar trahando, anto mi di Richard bo sa kiko mi ta interesá den sindikato, splika mi tiki mas kiko ta sindikalismo. Des e ora ei nan drenta, el a aserka mi, splika mi kon e ta drei, anto mi di oke mi ta bai tèsti. Des asina mi a logra drenta den sindikato. E challenge ta ei ainda, sigur sigur e ta birando grandi dia pa dia, vooral si nos wak e tecnologia djawendia, kon kon lihé e ta cambiando. Dus si nos bai añasnan atras e tecnologia ta cambia tiki tiki, pero awor ke e ta cambia asina lihé ku anos ku ta ami ta keda bisa ku nos ta den front den tecnologia, nos tin ku tambe tin ku zorg pa nos pas an na e tecnologianan nobonan pa asina nos por keda competitivo den e mercado akinan. E un pregunta sigur mi ke hasi bo, Jeromin. E ta un kos ku semper mi tinele komo standard den programa. Nos ta mirando ku anos na Aruba nos nos a bai hopi atras pa loke ta integridat. Nos sa ku korupshon awe na Aruba ta na òrdu di dia. E ta un lucha grandi, ta un korupshon strukturá. Anto nos ta mirando ku esei ta algu ku ta biba na Aruba. I mi ta sigur ku kisas asta Seitar no ta librá di por ta afektá di òf por lo ménos ku por ta wòrdu invitá pa kai den algu asina. Komo sindikato, ora ku nos ta skucha Bebe splika i tambe Richard, a lucha pa un sindikato na promé lugá pa defendé interes di kompania. Pasobra bo no ta hasi nada si bo kompania ta bai malu, kiko bo por pidi for di dje? Anto boso tin tambe e vigilansia den STT pa loke ta diferente areanan di ilegalidat i inmoralidat den dje ku bo ta teniendo, bo ta tresiendo komo algo nobo ku nos ta bibando kuné awe, hoy por hoy? Bon, pa esei, ya, korupshon semper e ta, tin biaha e ta keda moeilijk pa bo haya sa di biaha si tin si òf no. Pero mi ta kere dor ku tin un bon komunikashon ku ku e direkteur, dus nos ta reuní kuné konstantemente, ora tin kambionan e ta avisá nos, dus semper e ta tene nos na altura di e kambionan ke bai hasi. Por ehèmpel, djaluna mes mi ta aserka dje, el a bisa mi di e kambionan ku e ta pensa di hasi, e kambionan ku ta ku ta bai bin na kaminda, ideanan dus. I semper i kuando mi ta kere si gobièrnu lo òf bisa gobièrnu òf kualke otro hende tin intenshon i nada mi ta kere sigur sigur e lo buska sosten di su sindikato atrobe pa asina un bes mas nos tambe bringa pa e kompania keda NV i keda Un kaso sigur, un kaso sigur ku nos por konsiderá pa pa nos duna e siere tambe ku por a mancha e trayektoria tantu di e kompania i kisas asta sindikato, tabata e famoso kaso di Panama Papers. Anto esei ta un algu ku a hasi, a afektá hopi loke ta e kompania NV, pero Bebe kiko bo por splika nos? Bon, pues e kaso ta un kaso ku. Mi por a komprondé ku realmente no kier a persiguí, paso a finalmente bo gasto di persekushon legal na Merka ta kosta hopi mas. Mi a komprondé for di direktor ku e parti di investigashon einan no a sali bou tres mion. Ki men ku nos ta papia di hoi plaka, anto tin biaha bo ta puntra bo mes, un kompania chikito asina e ta bale la pena pa bai investigá algu ku ta kosta bo miyones? I e pregunta ta, bo ta bai, si ta ku es un kuestion ku bo ta bai investigá i ku bo ta haña e plaka bèk, bo ta bisa ok mi ta paga bo bèk, pero pa un suma ku alrededor bo komprende di diesdos miyon ku e meneer ei a a a nos a bisa ku el a stroba seita di por su prijs por tabata mas mihó. Jammer si ku nos ta bisa tin biaha ku tin biaha nos ta tende for di otro politiko ku piká pasobra ku e tabata e tabata minister di telekomunikashon pa ta vosiferá ku nos tabata bende celular refurbished y esey nunca nos a bende pasobra na momento cu Setar a detecta cu e meneer ey a trece e celular refurbished el a dump tur, el a manda tur bek. Kimen cu pero jammer cu nan ta y pa duna mal nomber un ta cuesta bo nada no pero nos mester bisa si cu e cos ey wak Ku di parti di korupshon ku por ta pasa, ya por tin kualke trahador, nos konosé trahador ku a yega i duna esta periodistanan e tetra, e lokual ta e radio ei, i tur a wòrdu investigá, tur a wòrdu investigá i a wòrdu kitá. Esun nan kasa esei a wòrdu kitá. E hecho ta ku na momento ku tipo di kasonan Tuma lugá, kompania tin su mekanismo pa korigí e kalke eventualidat. Nos tin sistema di raportá insidentenan, dus e korekshonnan ta wòrdu tuma lugá. Naturalmente un kaso di e Panama Papers aki ta un grandi, tabatin un learning process pa nosnan. y cambio grandi tuma lugar den compania cu ta strak e compania dia pa dia. Cada incidente y nos compania no ta e unico, ta hopi compania, compania mas grandi, multinational, yun ta faya y tur dia, tur aña semper bo ta haña individuonan cu ta haci uso di buraconan den ley, buraconan den sistema y nos por wak den nos, loke loke nos mester ta contento ta cu awe nos a detecta un manera di bisa un djaka ku por fin at least un hende ku echa baina ku un kompania òf nos mes den gobièrnu ku nos ta atrapá e persona ei. Den e kaso ku e bèrdat ta sali hopi plaka pero awor a detektá i el a haña un bon straf, mi ta kere nunka den su bida mas lo hasi algu asina. Pero bo a bisa tambe ku nos vários kaminda bo ta prevení pero No lubida cu esey ta un compania chikito y hopi biaha managernan ta haya trabou pa nan so eherce. Y ora bo so ta haya e trabou pa eherce y por reina hopi maldad den bo cabes pa locual bo ta haci. Y no ta facil bo ta pone un hende di confiansa cu abo ta asumi ta di confiansa. Pero na momento wak un buraco chikito e ta pasa bay. Y ta mescos cu nos por bisa manera por ehempel Digicel nos a verwacht di drenta hopi despues den concurencia cu nos pero señor Andy Becker a wak un buraco den ley hincay nan y caminda cu e di un manera of otro a yega trece un concurencia pa nos inesperadamente pero asina mes nos tin di bisa gracias na un bon maneho di di Setar cu awe nos a keda cover 70% di e merkado di selular, di lokual ku por ehèmpel na Boneiru ku Kòrsou no tabata e kaso. Si bo bisa kon débil e konkurensia tabata einan na Kòrsou i Boneiru, anto esei a sosodé tambe ku un kiebra grandi pa mal maneho no di un kompania asina a pone ku awe nan a bende na preis di baka plata. Korekto. Bon, televidentes, bo programa Al Caso ta pasando den historia di loke tabata sindicato STT, pero tambe tratando temanan actual, temanan cu ta preocupa hopi di nos aki na Aruba. Nos ta scucha e loke ta e rumornan. Manera un venezolano a yega bisami un biaha, e di la corupcion es mala para el que no está dentro. P'esei ta malu, pero e ta e por sona chistoso, pero ora nos mira en berdad con corupcion ta kita di loke ta privilegio y den e caso aki di e generacionnan cu ta bin, ta triste pa mira con esaki por yega. Nos ta busca semper a traves di programanan trece E temanan aki i ku nos por diskutí nan na un manera habrí. En bèrdat ta hasi mi hopi kontentu di por skucha bèrdat kon nos kompania telekomunikashon aki na Aruba ta bayendo asina efektivo ku nan problemanan manera tur otro pero hasiendo un bon trabou pa nos aki na Aruba. Nos ta sigui trata mas riba e tema interesante aki ora nos ta bek. No bai leu. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey, nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e taira ta bay gasta, y tambe e temperature ratings. Tur tayer di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e tayer por soporta ariba nos careteranan. Mira aki, bo a mira algo cu bo kier comparti cu comunidad? Un noticia positivo of un critica constructivo? Manda nos bo video of potret na noticia at telearuba punto aw of WhatsApp nos na 597 13 23. Tur material ta wòrdu gescreen promé ku nan wòrdu publiká i nan ta keda anónimo. Nos ta sigui pues ku nos tema tratando pa loke ta e selebrashon di bintisinko aña di sindikato STT, pero mas importante e hendenan nan tras, e preokupashon grandi ku a biba pa salvaguardiá pa loke ta un kompania di telekomunikashon ku awe no ta bou di un marka merikano òf di un korporashon merikano, sino e ta un kompania netamente nashonal i kada florin di ganashi ku e kompania aki ta trese den su kahanan outomátikamente ta bai wòrdu invertí aki mes na Aruba. Nos ta komprendé ku Seitar mes ta un kompania ku ta na vanguardia tambe di otro kompanianan unda ku ta purba na parti e bolo na un manera ekitativo yudando en bèrdat otro empresanan esei mi sa esei mi konosé di a fondo pues. Pero by the way mi ke akorda bo tambe si bo no si bo kier wak e programa aki atrobe bo mi ta invita bo pa subi youtube ariba nos plataforma Di al caso, dus al caso pegá na otro, un solo palabra, al caso, automáticamente suscribí na al caso y automáticamente tambe pa loke ta activá e bel pa asina ki automáticamente programanan por yega na bo desktop, na bo cel y di e forma aki bo por pasa bek ariba e programa. Nos ta sigui ku e programa. Jeromin Kelly ta generacion di relevo y nos ta mirando cu hopi di e challengesnan cu tin awe pa e compania como sindicato nan tin cu respalda nan. Pero nos ta bay scucha di Jeromin mes. Bon, si, e challenge ta keda, manera mi a bisa mas temprano awor nan, e tecnologia ta ta keda bay lihé, dus si bo wak bon nos a cuminsa na 3G, 4G, awor nos ta bini 5G, dus Setra ta preparando pa si tur kos ta bon otro aña nos ta kuminsá lansa e 5G. Pa nos lansa e 5G nos mester keda front ends i tambe sigur sigur nos tin ku keda duna e bon servisio na e klientenan pasobra si nos wak bon kon UTS a kuminsá desmantelá ta el a kuminsá outsource su su departamentonan dus asina el a outsource su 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 call center el a kuminsá outsource su departamento di Técniconan, dus caminda cu esun ta bay na cas di hende, dus tur esnan el a outsource. Dus digo ki anos tin cu zorg awor ki nan ta pa nos stima e trabou cu 100% cu nos alma pa asina nan nos por brinda e miho servicio na nos clientenan y ya asina nos keda front ends den e tecnologia. Esaki ta un yamada, mi ta supone un yamada cu bo ta haciendo na e generacion nobo di empleadonan tambe. Nos sa cu tin un cambio Pa loke ta e atitut i mentalidat milenial, nos ta mirando ku e ta un kambio hopi signifikativo. Kon bos ta pensa konhunta, komo sindikato mi sa e tarea semper tin pa den e kaso aki vigilá pa e kompania ta saludabel pa mañan tin pa duna empleado. Pero kiko bos tin prepará Pa a corto plazo, a mediano, asina aki pa bos por respalda esaki. Bon, loke ku nos ta hasi tur aña ta nos ta trese un charla, nos ta trese diferente hende na na Setra mes pa bini duna charla na empleadonan pa asina splika nan di e kambionan ku tin, kiko por prepara nan pa e futuro. Des asina nos ta trese charla kaba di. Mi sa si a tende di dje caba ta the future of work con e tecnologia ta drive e mundo. Dus temanan asina nos ta trece pa asina weer e trahadornan cu ey nos tin cu cambia nos mentalidad di pensa y cuminsa actua awor aki nan prome cu ta lat. Nos cuminsa custuma the way of work, the new way of work. Te awor aki nan si nos mester wak bon si ta fuera ke ta solido di parti kompania estatal, pero e ta solido tambe di parti lo bisa su trahadornan ku e tin, ku bo ta bisa ku kada biaha e por bin ku un aflui ku kualke otro kos, pero pa pasobra no lubida semper bo mester hende yòn tòg pa parti lokual ta inovativo di kompania i e ta perkurá pa e banda p'e. Mi ta mi ta e ta un e ta un trabou hopi hopi duro pero hopi grandi tambe pa hasi pasobra E hóbennan dja wou a nos a lanta, por ehèmpel, amo konosé te kuater generashon di telekomunikashon, pero manera awor aki nan si mi mester kumsa wea mi ta kere pa ora mi ke kaba kuarenta aña mi konosé diesinku generashon, pasobra e ta kore ku un speed asina halto ke men ku bo mester bo mester kambia konstantemente i ta p'esei ta eksigí hopi trahadó. Un tempu bo ta bisa tende Setar ta buska LTS bin traha instalá, ya e ta MTS bo ta buska i kualke trabou kos bo ta HTS bo tin buska universitario pasobra ku e ta eksigí mas, e ta eksigí den teknologia, e ta eksigí bo mas knowledge i bo mester bo mester un hende ku ta dispuesto pa siña mas di e kompania i di telekomunikashon otherwise bo ta keda out. Si nos puntra por ehempel den área di teknologia, nos sa ku e área di selular ta un parti ku nos ta testigu kada bes nos tuma un selular den nos man. Pero den e otro áreanan ku ta wòrdu manehá dor di Setar, ki bo ta sinti un área ku a konosé un adelanto, ma sinembargo anos no ta sintié? Un adelanto mi ta kere esei tambe ta un un smart move ku ami ta haña ku Setar a hasi e tempu ei tabata kumpra e kompania di cable over. Caminda cu ya cu mi ta kere einan tambe beside e celular esey tabata tin un tabata un Tabata un vision no? E tabata un vision souiso y esey tambe sigur sigur a yuda cu e economia di Aruba y di Seita pasobra esey ta un un dje move pa mi cu Tin seta tambe ta na unda ki ta ate awor aki nan. Por ehempel, ku e celular. Wifi, por ehempel. Sí, pero no lubida. Ainda bo wifi riba ADSL, si bo compare ku cable. Den e sentido ei porque. Si bo no lubida, lubida ku temporada di ADSL a yega un bandwidth ku bo no por yega mas ku nele i gracia ku bo tuma Tele Aruba over ku kaminda ku nos a haya cable i por a desaroyá i te awor i ki por sigui desaroyá i mi ta kere mi ta ka mi no ta kere mi ta sigur ku nos ta kai komo un di e kompanianan ku speed mas halto den e area di Karibe. Awor naturalmente tin biaha bo ta haña hopi hende ta kuestioná pero ya tur biaha ora ku bo ta bon un hende tin algu bon e ke algu mihor i asina bo ta keda bai riba djel i bo Critica bo ta keda haya constantemente, pero nos tin concurencia tambe cu nos tin di deal cu ne tambe. E hecho ta cu nos tin como doelstelling of e meta principal pa nos por yega na cada cas y nos deseo ta pa nos tin top of the line, cada cas lo tin fiber. Pero e hecho ta tambe cu ta un inversion cuantioso, grandi pa bo por haci esey manera cu nos desea si bo ke cobe pueblo den tera, pero nos ta kies pa den fiber, nos ta keep up the pace. Si nos no haci esey, awe hopi hende y nos sa, nos tera na Aruba no ta comparabel cu e tera na Hulanda. Anto esey ta un parti di reto, hopi hende no ta lubida riba esey, hopi ta compara nos, pero e retonan cu nos tin na e isla aki ta sumamente diferente cu calke otro pais. Ta como si fuera un compania di afo ki bin ke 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 cuminsa bende swimming pool na Aruba. Tambe. Ta ora nan topa tur e caliche cu Correctamente. Pero un cos, un cos lo ta bon pa bisa tambe no, no Rafael, por ehempel tin hopi hende tin bia ta compara prijs di di internet ku Merka ku Hulanda. Sí. Pero ora bo bai kompara ku ora ku bo ta ora ku bo ta browse na Aruba ta 99.9% bo ta browse internashonal. Claro. I ora bo ta browse na Merka no ta e kaso. Kimen ku nos mester di hopi bandwidth, hopi fiber pa Resto di mundo pa nos por duna bo e speed cu abo kier. Y y tin hopi hende no ta cumpra y e cosa ta e parti. Karu, hopi karu. Nos tin ainda dos minuut i mei, nos no papia nada di e kabel submarino. Bon, esei ta, mi por, mi por djis bisa, esei ta parti ku ku Setra nos a kuminsá tempu ku Alonso de Ojeda, nos a konektá, nos a drenta un konsorsio, nos a konektá, nos ta, ainda nos ta bezig esei. Tambe ta un desaroyo ku ta yuda nos inmensamente. Dus pa futuro esei ta parti e fiber ku ta konektá marine fiber Ta un tecnologia tambe di futuro. Los di desaroyo local cu tambe nos ta bezig cune pa nos conecta ro fiber to the home. Dus banda di wireless nos ta bezig ta touch tur e areanan caminda nos ta por brinda e clientela, nos comercio na Aruba e e servicio necesario pa nos por duna e miho servicio. Un di e problemanan si ku bo tin ku nos tin leinan hulandes ku ta aseptá hopi kos ku por ehèmpel si un otro kompania ke pone un antèna òf un sèl site riba bo antèna e ta hür e mag ponel e mester si bai korte ku bo ta gana. Kimen den e forma ku por ehèmpel si abo tin taksi ku ta kore e bus ku ta kore tur dia San Nicolas pa playa. No, Mi, a, mi por bende stoel for den bus. Por bende stoel for den bus. Of nan ta exigí bo pone stoel pa otro kore den dje, sinta den dje. I esei ta e parti hopi débil di telekomunikashon ku bo tin di survive e manera, no? Korekto. Bueno, Jeromin, nos tin un minuut. Laga e siere pa bo. Bon, ya, ami ta kere e parti mas grandi ta pa nos pa nos keda den e teknologia, front ends. Pasobra si bo a bon atrobe mi ta bai tiki tòg den future of work. Si nos wak un Uber mes, bo wak un Airbnb, bo ta wak kon korantnan tradishonal ta wòrdu kambiá pa, ya, pa digital. Dus, ei bo ta wak kon e mundu a kambia i ta kambiando rápidamente. Dus, mi ta kere pa pa nos keda e number one na Aruba, mi ta kere nos tin ku keda investeer tambe den nos hendenan pa asina sigui studia i pa ta front end den e teknologia. Bon, mi kier a gradisí tanto Sabino Boekhout, Richard Kelly i Jeromin Kelly, deseando bo pues suerte pa e próksimo bintisinko aña di eksistensia di STT. Pa mi ta importante, manera mi a bisa na inicio, ta importante para nos por a trece loke ta e trayectoria di un sindicato cu tin central den den nan pensamento y den nan curason ta bienestar di empresa, bienestar di empleadonan y manera Bebe a bisa awor ey no ta admiti fechoria. Ojalá esaki por trickle down practicamente na tur area di nos pais. Danki, mi ta gradisi boso pa por acepta e invitacion. Y na tur esnan na cas, nos ta spera di por a informa bo, boso un tiki mas awor di SCT como tambe di SETAR. Y di e forma aki invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier. Welcome to the Financial Review by Raw Studios. The indices for this past week have basically remained unchanged. At the beginning of the week, it had downward pressure due to commentary by President Donald Trump. He sent a few uh, tweets via his Twitter account that put tremendous pressure on the market at the beginning. However, towards the end of the week, uh, it was realized that it was not as dire as previously thought. So therefore, the markets kind of recovered. However, in the long-term trend, when you look at the weekly, the monthly, the indices are still in an upturn, in an uptrend. And we expect that to stay like that for now. However, the concerns remain on the slowdown of the economic growth on a worldwide basis. The latest retail numbers that were reported month over month, we see that for last month there is a contraction in the retail sales of 3.2%. Also, we are seeing the global freight volumes, especially out of the Far East, we have seen those coming in at lesser numbers, which indicate that there are declines. For the European Union, is a point of worry remains the engine of the European Union, which is Germany. So even though The markets have recovered and are remaining towards the top end where they have recently traded. We expect in the coming months to see numbers reflecting these slowdowns. So those that are in the markets, it is advised to tighten your stops and be very vigilant. The energy markets likewise have been basically unchanged. The energy market prices, especially those of West Texas Intermediate crude, remains between a narrow trading band of $61 and $62 per barrel. There are negative factors and positive factors giving support and resistance. However, one is not strong enough to overcome the other. Even there are certain incidents that have recently happened, as the drone bombing of a major crude oil pipeline in Saudi Arabia. We thought that would have pushed the prices higher, but that was rapidly returned to its trading range. Also, we see that this past week, two tankers in the Strait of Hormuz, two tankers from Saudi Arabia, they were attacked and sustained damage. However, the damage was not of any calamity. Tensions remain in the Straits of Hormuz as we see that Iran is threatening to shut down the Strait of Hormuz, and the United States, on the other side of that tension gathering, they have positioned bombers in Qatar, and they are in the process of moving an aircraft carrier to the Middle East. So the Strait of Hormuz, where most of the crude oil, which the world needs, where it passes through the Strait of Hormuz, so that will be a factor that will have great influence on crude oil prices. We have seen in other markets now, very interesting over the past couple of weeks, the price of Bitcoin, they have gone up by 120% since the beginning of the year. However, Bitcoin seems to have encountered some resistance at the $8,8100 level. Bitcoin has gotten a boost basically from the Bitfinex exchange, which had some $850 million worth of fraud. However, Bitfinex had said that they will reimburse everyone that lost money out of the digital wallet. Also, another factor that is speculated that gave the increase in the price was that the Grayscale Investment Fund, they had a round of raising money and they raised over $400 million, and that money went into cryptocurrencies, particularly Bitcoin. So we see that that is also a factor given support. So moving forward, it will remain interesting to see whether the Bitcoin could surpass the $8,100 level. That is it for this edition of the Financial Review by Raw Studios.